Jurista Avelino Coelho husu governu atu interpreta normas konstitusionál antes kestiona kona-ba lian ofisiál. Iha semana hirak liubá, Reitór Universidade da Paz hato'o nia diskursu kona-ba aprende lian portugés la iha benefísiu, tanba la iha empreza Portugal ida mak mai investe iha Timor-Leste, no difisil atu timoroan asesu ba kampu de traballu, maske hakerek ona iha Konstituisaun RDTL artigu 13. Diskursu Reitór Universidade da Paz nian ne'e mós hamosu pró no kontra oioin husi sosiedade sivíl no governu, tanba diskursu ne'e destaka kona-ba lian ofisiál Timor-Leste nian. Tuir jurista timoroan Avelino Coelho, ne'e kompeténsia governu nian atu interpreta no komprende didi'ak Konstituisaun RDTL, tanba iha artigu 13 ne'e, lian Tetun no lian portugés mak sai hanesan lian ofisiál no nasionál, maibé lian Tetun mak hanesan primeira língua. Depois de Fomu Naruk adota língua portugeza hanesan mós língua ofisiál. Maibé tenke haree ba Konstituisaun. Artigu 13, númeru 1, hatete dehan língua ofisiál ne'e primeiru Tetun. Tetun i portugés. Portantu, la'ós Tetun ou portugés. Se Tetun ou portugés, polítika Estadu halo ne'e bele hili rua ne'e ida. Mas komu dehan Tetun i portugés, Tetun ne'e mak primeira língua ofisiál tuir Konstituisaun da Repúblika. Agora, lei ida ne'ebé foin aprova ne'e, ladún loos. Tau fali língua portugés mak primeiru, língua Tetun ne'e apoiu de'it, ne'e labele. Tanba artigu 13, númeru 2, hatete nune'e tan: Estadu tenke dezenvolve no valoriza Tetun no línguas nacionais. Portantu, haree ba norma iha artigu 13 ne'e, maka loloos ne'e, Tetun ne'e mak tenke hotu-hotu uza komu língua ofisiál. Hafoin, portugés ne'e língua de apoiu. Ne'e mak lójiku, ne'e mak loos. Jurista timoroan ne'e mós husu governu atu haree didi'ak Konstituisaun RDTL antes aprova fali dekretu-lei sira seluk, tanba Konstituisaun RDTL ne'e mak hanesan lalenok ba lei-oan sira. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.